Dayasiisi ya Fort Portal niyo eyebembeire omukoro ogw'ekiro ky'abarwaire ogukoreirwe omu disiturikiti ya Kitagwenda ah'eirwariro rya Kichwamba Health Centre ya kashatu aha mutwe gurikugira ngu Healing the Sick by Healing the Relationships. Ab'eirwariro eri barikugamba aha mukoro ogu babandize n'okworeka akarungi aku riine na munonga aha kikwatiraine n'emibazi. There is good cooperation among health workers, the HUMIC, that is the Health Unit Management Committee, our supervisors from the diocese and the district. We have drugs, drugs are always here. We pay our salaries in time. Abakazi barikuhika omuri nkaaga buri kwezi nibo barikuzaarira aha irwariro eri Beitu nibagira ngu tihariho kyoma ekya scan ekirikutaho oburemeezi omu bakazi b'enda. Our mothers are not doing abdominal ultrasound scan and the guidelines say it should be done at least 3 times during pregnancy to rule out abnormalities and other issues. Okurobinga kwo kukozire ki? Tuza kukora kureebeka ngu scan twakora ki? Twarobinga twahandiika amabaruha tukwataniise. Tureebeke ngu gavumenti yaatuheereza obuheereza. Vicar General wa Fort Portal Diocese, Lasia Mayombo Adyeli niwe ajwekiire Bishop Robert Muhiirwa aha mukoro ogu. Itwe tusaba omu kwijuka abarwaire n'okubasabira, habwokuba obwomeezi bunu obu twine, obwomeezi oburungi, Ruhanga nuwe abutuha nk'ekisembo. Kandi haroho bagenzi baitu abataine obwomeezi bunu oburungi abanyakuli omu kusaasa, abu tukusemerra kusabira nitwijuka ngu itwe abanyakuli kurungi naitwe obwire bwona nitusobora kwesanga omuli abo abarukusaasa. Nk'oku Honarebo yagamba, ningira Diocese hamwe na Bwana Mukuru nituza ku organizinga we get a fundraising. Tufundraisingire eirwariro. N'obu twokufunayo akasente kakye, nikabaasa kugira eki kaakora. Ekiro eki kikatandikwaho Paapa John Paul owa kabiri omu mwaka ogwa 1992 kandi nikizaguzibwa ahansi y'ekereziya. Gashakwa Timothy Mushabe.